Oh, to see without my eyes. The first time that you kissed me, boundless by the time I cried. 冰岛真的有超多的瀑布，其中有些很有名，有些则比较小众。这期 vlog 汇集了我们在环线上遇到的所有瀑布，希望能帮你挑选到心目中的那个最佳。